El día de hoy abriremos este Essential Kit de Dungeons & Dragons. Encontraremos el libro de reglas donde nos darán la bienvenida al mundo de Dungeons & Dragons. También nos explicarán cómo crear un personaje por primera vez, cómo jugar al juego, cómo usar el equipamiento y otro tipo de información que necesitamos para empezar nuestra primera partida. En cuanto al otro libro, encontramos lo que será nuestra primera aventura, Dragon Ice Peak. No, Ice Spire Peak. Dentro de la caja encontrarás lo que podría ser tu primera pantalla como Dungeon Master. En ella encontrarás también algunos consejos para llevar tus partidas y cosas que tienes que tener en mente cuando estés jugando. La caja incluye 81 cartas que nos ayudarán a facilitar el juego a nuestros jugadores. De entre ellas las podemos diferenciar por cartas de iniciativa, objetos mágicos que encontraremos a lo largo de la aventura, NPCs, misiones y también... y creo que es todo. También encontraremos lo que será nuestro primer set de dados. Además, en la caja encontraremos apoyo visual como este mapa para nuestra aventura y que sea más fácil para nosotros como Dungeon Master posicionar a nuestros jugadores en la aventura. Por último, al fondo de la caja encontraremos 6 hojas de personajes que llenaremos con apoyo del manual. Así que solo nos queda comenzar esta aventura juntos.